18 de octubre, Día de la Protección de la Naturaleza, Tekoha ñeñangareko ára, ohai David Galeano Olivera. Ñañangarekóke ñande rekoháre che angirũnguéra, upéva ha'e temimoĩngue Tupã mba'etéva, hese'ỹ ñande ndaikatúi jaiko, tekoha ha'égui tesãime'ẽha ha omoingovéva ñande rekove. Upépe oĩ ysyry sakã, yvy ñande sy, yvytu potĩ, kuarahy pytu, upéicha avei ka'avo porã, heta mymbami ha avei ñande, y, yvy, yvytu, yrata avei, umi irundy niko ypykue, hesekuéra ae opaite mba'e heñói ha oikove. Ajépa iporã Tupã rembiapo, ndaijojahái ñande rekoha. Anive jaity yvyramimi, ani jajuka mymba porãita, anive ysyry ñamboty'ai, anive yvytu ñamongy'ave. Péicha jajuka ñande rekoha, péicha jajuka ñande rekove, péina ajerure opavavetépe peteĩ ñe'ẽme ñañomoĩmba ha ko'ẽ ko'ẽre ñañangareko mba'e porãitére ñande rekoha.